In un ritardo, a 50 anni, pensi Sono incinta E svegli quel poveretto che dorme accanto a te Amore Assurdo Amore Che lo chiami amore perché non ti ricordi più come si chiama Amore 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 Sono incinta E' lui No, ho un ritardo di tre ore E lui anziché dirti dormi scema, non sei incinta, sei menopausa Ti guarda con lo sguardo di un toro come a dire Sì, può essere E sono stato io